Chanu Hoiminnei, Pakaiyin phattheina boh hen, naching jing. Pakaiyin nachunga amai vahsal vah jing hen, chule nangma nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hiti chun chamna nape jing hen. Eingailu uva, eilungset, eikipu uva, phatthei tintang hung pondohna, phatthei kachanna vana kapau, ka Pathen u, tuni hin nalungsetna neichan uvin phat pha phat hoi neimusah uvin adeh in, hiche lai insung mite hon, insunga kasopi pau, Lalpau ahin, a inneipi Boilhing ahin, nangin phatthei naboh in, chanu Hoiminnei apenna dingin, genthei hahsatna tampi um jongle, nangin sopi u le nao, hiti chun nute ho, sopite ho nana mangcha in, damsel cha in, ana domlha uvin, ana pensah uvin, ahile kakipah uvin amin theng kathangvah in ahi. Tunin hiche toh kilhonin, Pakai Pathen, insung miten kipana jal in nao ana dom ho ahin khom in, houbung lamkai, chuteng le haosapa insah inlhang, ngailutna jal in ahin khom uvin, hiche toh kilhonin, ankong jong ahin sem uvin le, hitobang nangma koma kipa thusei theina phat pha napeh a, hiche maicham kasem thei jal jong kakipah uvin namin theng kathangvah in ahi. Hiche keu chu hilouvin Pakai, chanu chunga naphatna, damsel a nahin pensah keu hilouvin, tunin kum 5 jen hi nahin puilhung tan hijeh in kakipah in namin theng kathangvah in ahi. Anu apan jong houin a jong kipah thanom tah in nahin pui thei lhon tan ahile, hijeh jong kakipah uvin namin kathangvah in ahi. Hibukim kei a nahin sem a, lim le mel hoisel a nahin sem a, tuni chan geiya nangman ahinkho naventupi a, Pakai Pathen in phatthei naboh jeh in kakipah uvin namin kathangvah e. Maban in jong hinkho sotna damtheina pe jing dingin kataopeh in ahi. Hiche chapang hinkho hi nangman neivohpeh uvin. Anu apa jong nangman hin mangchan lang, anu apa pan theilouna Pakai Pathen in nangin phatthei naboh dingin kataopeh in ahi. Chutia chu atahsa lungthim a lhagao hina bangtah nakhansah jing a, ahinkho suboi thei, sunohphah thei gilou pa thaneina ho jouse a kon le, vannoi a natna hise phalou vangset hamsetna thei ho a kon jong neichom khanpeh uvin tia katao ahi. Pakai Pathen phatthei naboh jal le chun chanu hi insunga anu apa ding le insung mite a dinga, nanga dinga, hitia chu sinthei umtah ahung hi theina dingin naphatthei bohna kathumpeh in ahi. Atahsa, ahinkho, alhagao phatthei naboh a hina ding bangtah nakhansah a, chutia chu ama ahung khan, ahung khan dungjuiya, nangma gingkhen cha hinkho man nakhut a kaum ahi. Tuni hin insunga nu apa hin, api apu hin, insung mite angailou hung kikhom tengin jong, ngaichat ho jeh le chuteng le Pakai kipana ho jal in jong maicham khutto sum la pai, ahin to uvin, hiche jong phatthei boh in, ato jal uvin jong amaho jong phatthei boh dingin, hiche thilto ho jong nakhut a kalhan uvin, adeh in chanu a ding jong phatthei chan in neisempeh uvin tia, hiche jouse hi nangma khut a kahin vopsah kit u ahi. Pakai Pathen, leiset mihem kahi jeh uvin, chanu kipana ding, chuteng le aloi agol kipana ding, insung mite kipana ding, tia kona in, insung mite birthday cake jong sempeh uvin, birthday cake jong phatthei neibohpeh diuvin, nakhut a kalhan uvin ahi. Chuti chun, chanu a ding le neo ho jouse a dinga damtheina le kipana hi dingin, naphatthei boh ngaicha in, chuteng le mabana, chutia chu insung miten ankong ahin gon ho jouse u chunga jong nangman phatthei neiboh uvin tia, loupina chu napachatna nang kahin pia, ka Pakai u Jesu Christa min in katao ahi. Amen. Jong di na ya, yan da. Hiche hi candle ti mo mo. Candle hi. Tua hi, birthday la kan sah diu ya na boy. Kan sah chai chan nan mun te cho. Happy birthday to you, Minnei ti diu tai la na. Ala Hoiminnei ti diu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Minnei. Happy birthday to you. Happy long life to you. Birthday let jia chu candle le na ti chu la. Okay. Nang ne ke ta boy sa. Pon se na koi la na chala. Boy le. Ka pi la. Taona nei u te. Vana um, ka Pa houlim ka Pathen, ka lungsetna jal in, phat hoitah le, hinkho damna neipeh kum khat na, hiche lai insung jong na phattheibohna, chanu jal a Pakai. Nang sunga phat chomcha kahung kimanchah khom nau jong, boina imacha umlou a, nang neipeh tah jeh in, nang min kathangvah u ahi. Kimanchah sung uva, kabol thei, katoh thei, kasei thei, kabol jouse jong, nang a ngaidam kahin thum peh u ahi. Pathen kabol katoh jouse u hi. Keiho leiset mihem loupina ding hilou a, nangma loupina le, tabang nangma toh a ding hilou a, nangma jong, Pakai nangma taopeh u ahi. Chate ho, tabang a kiti khom, tabang a kiti khom, tabang a jong, tabang a tia insung mite a dinga, kingailutna, tabang a ding khat le khat na, panla khomna, ahi ding jong, na phattheibohna ngaidam ka taopeh u ahi. Pathen tua phat ding chai ding hana, Ahung kikhom chengin tabang insung mite a kona ngailutna jal a, neh ding don ding kahin kisem u. Kahin neh kit nai ding ahin, Pakai sunga jong nahin, Lhagao Theng a mani pi kit uva, aneh kadon ding ho jouse, keiho jouse a dinga damtheina, kingailutna a pan thei dingin na phatthei thangvah in, joy neipeh tah jeh uva, na min thangvah peh in, eingailu pen, ka Pakai Jesu Christa min in kahin tao u ahi. Hai le, bu kila bu, bu kila bu.